สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkawˇ a tcuhˉ chehˇ nyi nyi mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkawˇ Awˬ hkawˇ a tcuhˉ chehˇ nyi mehˍ le. Awˬ mehˆ awˬ ha teˇ g'aˇ a tcuhˉ chehˇ nyi mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ. Haw jaˇ mehˍ, haw jaˇ suh la yoˬ haw ve k'oˆ htawˇ. Hk'aˬ hk'e le. Eˬ, le kaˇ daꞈ le naˍ, ชัดเจนครับ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ to kaˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ law. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Facebook paˇ awˬ tcuhˉ chehˇ nyi nyi shaˍ le, Facebook paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ. YouTube paˇ awˬ tuˉ k'o, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ chehˇ ve. Facebook paˇ awˬ teˇ hkui chehˇ a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ daꞈ awˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Facebook paˇ awˬ teˇ hkui chehˇ a nyi shaˍ mehˍ, Facebook paˇ awˬ. Facebook paˇ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ le naˍ, le kaˇ daꞈ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. Facebook paˇ awˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ, aˉ mehˉ aˉ htaˇ hk'e le k'awꞈ k'ai le naˍ le. Facebook paˇ awˬ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh liꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A yiˇ te na piˇ ve hk'a suh a yiˇ te hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A deh leh k'oˆ leh mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Awˬ hkawˇ fuˍ fuˍ ve chaw hpaˇ lo hpaw ve mehˍ le haw jaˇ leh. Haw jaˇ leuˉ jaˇ leh teˇ peu-eˬ hpaw ha le. Sa taˇ maˇ pawˆ heˍ ve htaꞈ pa taw le teˇ hkui hpaw a shaˍ. Haˆ meuˇ a gawˬ maˇ g'a ve k'oˆ ma le, hpaw ve hk'e kaꞈ maˇ gawˬ g'a heˍ leh. Teˇ peu-eˬ hpaw ha mehˍ le, teˇ hkui maˇ gawˬ g'a heˍ leh naˉ. Awˬ hkawˇ fuˍ fuˍ ve chaw hpaˇ lo mehˍ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ hpaˇ lo mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o a ma te yaꞈ puiˉ haˉ caꞈ poˍ hkawˇ hk'e yoˬ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le chaw paˇ paˇ ve. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ chaw paˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Saˍ taˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ taˇ a shaˍ mehˍ, saˍ taˇ kaꞈ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ hpaˇ lo hoˉ a shaˍ le hpaˇ lo. Hpaˇ lo hk'a jehˇ zuhˆ hpaw piˇ a ve haw jaˇ leh, haw jaˇ k'oˆ ma. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve aꞈ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, suh la yoˬ le, haw ve k'oˆ peuˬ htaˇ ca k'oˆ kaꞈ aˉ g'a. 41 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ, yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ. โทรศัพท์ kaꞈ tsuhˆ jaˇ le, awˬ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw lehˬ awˬ tsuhˆ jaˇ mehˍ โทรศัพท์ kaꞈ. A loˬ, htu le awˬ ha mawˬ k'o meuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ jaˇ law k'oˆ ma htu le le. A loˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ gaˬ mawˬ le yaꞈ nyi. A loˬ loˬ, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ tuˬ aˉ cawˬ le, haw tehˬ haw na yoˬ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ daꞈ-oˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ mehˍ ceˇ e, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ ve Facebook paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Haw jaˇ peuˬ yoˬ. Haw jaˇ teˇ k'oˆ g'a ve yoˬ le, suh la yoˬ. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo haw jaˇ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, a ciˉ hkeh awˬ naˍ maˇ suhˍ haw ve. A lo lo lo, meuˇ hk'aw hpawˇ k'oˆ po htoˇ, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ taˆ laˇ ve mehˍ. Taˇ zuhꞈ e sheˍ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh chehˇ a leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ geh hpaw haꞈ yuˬ k'ai sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. A lo, tsuhˆ jaˇ le, haw ve k'oˆ po htoˇ k'oˆ keu kaꞈ a cawˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ, ngaˬ hui hk'e uˉ k'oˍ naˍ ไมเกรน a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ puiˉ jaˇ ve ไมเกรน hpehꞈ ve teˇ moˍ chi teˇ tcuhˉ tuꞈ hkanˍ ve k'o, k'oˆ leh g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ laˇ k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve Le oˉ k'oˍ teˇ hk'oˆ baˆ diˆ diˆ te naˍ ve migraine k'oˆ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ uˉ hpu hpeuˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ngaˇ jaˇ ve mehˍ. Naˍ kaꞈ naˍ jaˇ le g'a naˍ laˇ k'o a loˬ. Naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, tuꞈ hkanˍ jaˇ naˉ. Hk'e k'o, naˍ ve a ciˉ g'a hkehˇ tuˬ awˬ pon le, chi teˇ ceuˬ lehˬ chi ve maˇ kaꞈ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Le uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ heh hk'aw kaꞈ teˇ hkui k'ai-oˬ k'oˆ ma puiˉ cheꞈ jaˇ leh poˬ htoˇ chi ve puiˉ cheꞈ kuiˬ g'awˬ shehˉ piˇ-a leh le tzuhˆ ve kaꞈ hkehˇ la paˆ le. Hk'e te leh puiˉ cheꞈ-a ve awˬ suhˍ uˉ gaˆ ve kaꞈ awˬ haiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ le chi ve shehˉ piˇ-a leh le puiˉ cheꞈ kaꞈ hkehˇ-a law mehˍ le chi le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ ve le, awˬ caˆ naˍ ve kaꞈ hpehꞈ ve a loˬ chi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi teˇ ceuˬ uˉ k'oˍ naˍ ve k'oˆ ma migraine hpehꞈ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. A loˬ, maˇ hpehꞈ jaw ve chaw law k'o k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ hk'e ceh k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ na g'a tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ma ma tuꞈ hkanˍ ve le, uˉ k'oˍ naˍ ve migraine a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o hpehꞈ yaw bawˆ shehˉ tuˬ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ-aw le, uˉ k'oˍ meuˍ ve, uˉ k'oˍ naˍ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve, migraine hpehꞈ ve k'o naˉ le, uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve teˇ hk'oˆ baˆ diˆ diˆ te naˍ ve le. Naˍ jaˇ-e law k'o kaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ kaꞈ k'ai puiˉ mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˍ ve chi kaꞈ hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve mehˍ. Uˉ k'oˍ naˍ jaˇ-e ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve, migraine hpehꞈ ve le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ yaw hawˉ tuˬ ve le ยาดมสมุนไพร chi teˇ hpaˍ yuˬ leh miˉ chaw hk'aw keu pfuhˇ-a leh le, uˉ k'oˍ naˍ te-a laˇ k'o haˆ shehˉ piˇ-a le. Uˉ k'oˍ chaw k'awꞈ piˇ-a suh naˍ hk'awˇ-a suh haˆ shehˉ piˇ-a k'o, uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le chi ma ma maˇ g'a naˍ. Maˇ heˆ law k'o lehˬ migraine chi g'a taˆ laˇ k'o naˍ jaˇ mehˍ. Naˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve Laˇ hu yaˇ teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ-a haˍ, teˇ hpaˍ maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ daꞈ-oˬ nehˬ-oˬ. Facebook paˇ awˬ daꞈ-oˬ nehˬ, aˉ meh haˉ htaˇ hk'e le aˉ k'ai ve nehˬ, aˉ meh haˉ chaw maˇ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ gu te kaꞈ gu te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le hk'e te hpehˇ-a ve naˉ, YouTube paˇ k'o k'awꞈ kaˇ daꞈ ve, internet maˇ caˇ daꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o YouTube paˇ awˬ daꞈ jaˇ law le. Internet maˇ daꞈ ve law k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ aˉ meh haˉ chi program pa haˉ cawˬ ve hehˉ-oˬ le, Facebook paˇ awˬ ve program. Maˇ kehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, daꞈ-oˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ-oˬ laˇ. Na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu-a laˇ mehˍ. OK, teˇ pawˆ lehˬ g'a-oˬ mehˍ le. Daꞈ-oˬ law le, ngaˬ kaꞈ chehˇ nyi chehˇ ve chaw, k'awꞈ-e te leh chi htaꞈ maˇ te chehˇ maˇ heˆ le. ไลฟ์สด te-a ve, hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ chehˇ nyi chehˇ ve mehˍ le. Maˇ hpehꞈ law k'o, law na paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'a dehꞈ chehˇ nyi chehˇ ve mehˍ le ngaˬ kaꞈ. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve naˉ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te yuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ htawˇ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ awˇ ha pa, April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi nyiˇ hpawˇ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le กดติดตาม teˇ hpaˍ tcuh lu k'oˍ ehˉ g'a ga hiˆ leh follow g'a ga te laˇ sheˍ awˬ lawn k'o, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve ไลฟ์สด ve teˇ hpaˍ te taˆ ve maˇ k'o, video ehˉ teˇ hpaˍ keu taˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ kaꞈ le gaˬ la tuˬ awˬ pon awˬ tcuhˇ tcuhˇ sa taˇ g'a haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh กดติดตาม teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ sheˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve le. Teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, awˬ puiˇ cawˬ leh awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, awˬ puiˇ cawˬ ve hk'a shuˍ awˬ mehꞈ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve chi kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve mehˍ le. แอร์ g'a hpaw, aˬ miˍ ไฟฟ้า g'a yehˇ, internet teˇ ha pa ve 650 g'a keu chehˇ ve le. Hk'e k'o, มิเตอร์ le กล้อง teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ g'a yehˇ ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ g'a htaˇ ve chaw awˬ puiˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˉ k'o maˇ shawˍ naˉ le, chaw peu eˬ kaꞈ k'awꞈ htehˍ la puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ YouTube paˇ awˬ lawn k'o ga daꞈ heꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a hk'e le nyi ve ceh tiˉ taˇ te laˇ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le sa taˇ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai g'a tuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ chiˇ mawˇ mawˇ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, YouTube paˇ awˬ lawn k'o taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ naw peu ehˉ kaꞈ nyiˇ hpehˇ heˍ leh le, kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ maˇ heˆ kaꞈ teˇ teˇ nyiˇ nyiˇ teˇ hpaˍ le, a ciˉ g'a ga bvuhꞈ taˍ laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'e k'o chaw paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ mehꞈ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu chaw Laˇ hu maˇ ga daꞈ leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ k'o, a shu nehˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. A heˆ leh le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˉ lawˉ peu teˇ taw awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, 26 nyi taˍ leh 29 nyi, awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ loꞈ la leh, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh teˇ kaꞈ tiˇ te leh, vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve lawˬ le, 26 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le, 28 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ neˉ hui awˬ to neˉ hui yehˬ k'a kaꞈ g'aꞈ mi leh awˬ naˉ le luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ puiˉ kaꞈ le maˇ g'a jaˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ law mehˍ. 24 nyi law k'o yaꞈ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ 25 nyi, awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai leh, haw ve awˬ shaˉ taˆ la maˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ law k'o 100 ve awˬ hk'aw lo 10% ceh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 26 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. 30% taˍ leh 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma taˆ gaˬ le k'oˆ k'o, 35 taˍ leh 41 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ suh la yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ องศา gaˬ le le, hk'aˬ nyiˇ องศา gaˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ a lo le, อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 41 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve haw jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le พัดลม kaꞈ hpaw leh แอร์ kaꞈ hpaw k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ a ciˉ hkeh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, แอร์ naˉ le aˬ miˍ maˇ caˇ maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui แอร์ taˍ hpaw geh heˍ htaˇ le พัดลม kaꞈ g'a ga hpaw leh, haˆ haˆ gawˬ g'a tuˬ awˬ pon le แอร์ kanˉ maˇ g'a te leh aˬ miˍ maˇ g'a caˇ maˇ jaˇ e tuˬ awˬ pon naˉ le พัดลม teˇ hpaˍ hpaw leh g'a ga piˇ ceˇ. Le hk'e k'o, แอร์ 26 องศา hk'e hpaw leh พัดลม kaꞈ hpaw ve law k'o, aˬ miˍ maˇ caˇ maˇ ceˇ. Le laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve haw jaˇ leh teˇ haˉ teˇ haˉ le แอร์ hk'a dehꞈ g'awˬ hpaw zaꞈ ve chaw le, aˬ miˍ ha pa peuˬ a laˇ k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ le maˇ gaˬ la ve le chiˇ ehˍ k'ai la ve mehˍ. Le awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve teˇ ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Le haw jaˇ k'o zuhꞈ meuˇ e maˇ k'a le, caˇ e caˇ maˇ mehˍ mehˍ le haw jaˇ laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo lehˬ hpu kuˇ pi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˇ hk'a dehꞈ tiˉ aꞈ mehˍ maˇ heˆ k'o tawˆ e peuˬ la ve le. Ha pa kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ceˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, awˬ ha pa April ha pa chaw le ha pa hpfuhˇ meuˇ aˬ maˇ tawˆ puiˉ k'oˆ ve le. Nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ. Ha pa hpfuhˇ meuˇ aˬ maˇ tawˆ leh le awˬ lawn k'o kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ hpu yehˇ peuˬ oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, ha pa maˇ peuˬ heˍ kaꞈ hpu ponˬ ve htaꞈ pa taw le ha pa hpfuhˇ maˇ tawˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ le dawˇ law maˇ taˍ oˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล law k'o lehˬ shawˉ pawˍ law k'o le ha pa hpfuhˇ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le 25 nyi le awˬ lawn k'o 26, 27 nyi, 6 nyi suhˉ nyi cawˇ e ve htaꞈ pa taw, shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ha pa hpfuhˇ loꞈ la oˬ ve mehˍ. Le ha pa hpfuhˇ loꞈ la htaˇ law k'o e caˇ daꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ หมูกระทะ caˇ ve naˉ le. Hk'e te leh ha pa teˇ hkuˇ hpaˍ k'ai laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e le k'o ci miˇ htiˆ ngaˇ shaˍ bawˆ baiˬ k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Eˬ le, chaw ha lehˬ tuˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ puiˉ ve mehˍ le. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ, caˇ yehˇ, hk'a dehꞈ g'a shawˍ caˇ puiˉ ve naˉ le. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shawˍ pehˇ caˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve haw jaˇ suh la yoˬ ceˇ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Eˬ le, k'o chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ka daꞈ maˇ ka daꞈ ve kaꞈ hto a laˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ hk'a gaˬ naˉ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ heꞈ mehˍ le. 26 nyi suhˉ peuˬ 6 nyi law k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o e a ciˉ gawˬ la ve yoˬ le. Gawˬ e ve awˬ shaˉ piˇ aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve law k'o, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ hk'e chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, mvuhˇ cha tsuhꞈ lehˬ hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve le, hawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˬ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 40 องศา taˆ la ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ cawˇ ve le, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh lehˬ a naˍ kaꞈ le, hawˬ ve awˬ shaˉ hk'a suh hk'a biˇ g'aꞈ laˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh aˬ htoꞈ ma a naˍ g'aꞈ laˬ ve le, ngaˬ hui shiˍ ve law k'o, faˍ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh le, a naˍ teˇ hpaˍ le aˬ ma aˬ ma g'aꞈ laˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hawˬ ve awˬ shaˉ hk'a suh g'aꞈ laˬ ve a naˍ awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve ceˇ mehˍ le. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve, hawˬ jaˇ tsuhꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ tcuh nyi e puiˉ jaˇ, luˬ e puiˉ jaˇ mehˍ. Le aˉ meh hehˉ awˬ chawˇ awˬ te aˉ ve le, yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ teh lehˬ caˇ hpehꞈ-aw leh k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Teˇ haˉ kaꞈ maˇ hkanˍ hpehꞈ-oˬ lawˬ le, hawˬ jaˇ tsuhꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te meh geh heˍ htaˇ teˇ pawˆ teˇ haˆ caˆ le, maˇ caˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ gawˬ e kuiˬ awˬ ti tuˇ yi hk'aw g'a g'awˆ teh ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ te meh a ve le, awˬ haˉ hkanˍ laˇ k'o, tcuh nyi a laˇ k'o, caˇ ve law k'o kaꞈ g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu la ve yoˬ le. Tcuh jaˇ hpeh jaˇ ve, aˉ lehꞈ mehˍ jaˇ, awˬ chu cawˬ jaˇ ve, chawˇ jaˇ ve le, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve hpehꞈ ve le, 129638 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ hpehꞈ ve le, maˇ awˬ ve g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ geh awˬ te leh hpehꞈ la ve ceˇ le. Caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Peuˬ aˉ lehˬ, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh aˬ ma k'awꞈ laˬ heˆ le k'oˆ k'o, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le, 37881 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca haꞈ shaˉ la ve, maˇ awˬ ve lehˬ le, awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve awˬ hk'aw lo te meh a ve naˉ le hk'a dehꞈ maˇ meh gaˬ ve le, maˇ heˆ kaꞈ awˬ tcuhˇ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ daꞈ kehˬ leh awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ cawˬ a ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ keu ve htaꞈ pa taw, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh g'aꞈ laˬ ve a naˍ naˉ le, chi nyiˇ yaꞈ lehˬ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te leh hpehꞈ laˬ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le, chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'a suh ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ ha naˍ chi kaꞈ le, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh kaꞈ tcuh yehˇ a naˍ kaꞈ g'aꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ le hpehꞈ nga e ve ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ naˍ jaˇ law ceˇ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ naˉ le, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh g'aꞈ laˬ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, mehˆ suhˍ nyiˉ ehˍ te naˍ ve a naˍ, mehˆ suhˍ lawˆ naˍ ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 1693 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve awˬ to haw naˍ tsuhˆ naˍ ve naˉ, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve hk'e k'ai ve ceˇ le. ไข้ดำแดง k'oˆ ve le, mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˉ ehˍ te leh naˍ ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh Covid awˬ pfuhˇ ma 19 kaꞈ le maˇ mehˉ k'ai heˆ law mehˍ g'aꞈ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ Covid teˇ g'aˇ pfuhˇ veu laˇ k'o, caˉ htaꞈ caˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ, hawˬ jaˇ ve awˬ shaˉ hk'a suh g'aꞈ laˬ taˍ ve a naˍ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te faˍ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le. Iˉ kaˆ kehˬ ve maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a maˇ bvuhˆ ve, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ to chehˇ haꞈ nga e ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ leh le, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ, zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ k'aꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, te meh gehˇ heˍ ve awˬ chawˇ awˬ teˇ hpaˍ caˆ ceˇ, luˉ k'oˍ awˬ kaˬ lehˉ hk'a dehꞈ yehˆ ceˇ, laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˇ chehˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kuiˬ le, mvuhˇ haw awˬ shaˉ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te g'a kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jaw k'ai ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ kiˇ lawˇ e taˇ te veuꞈ le, k'awˇ k'awˇ lehˬ paˇ paˇ lehˬ ve nyi veuꞈ mehˍ le. Ngaˬ neˇ hui awˬ to hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ haˆ haˆ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, haw jaˇ leh aˉ poꞈ haˍ htaw kaꞈ veuꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Oˇ hk'e taw taw taˇ te mehˍ le, shu ha hpaw la le, shu ha hpaw la mehˍ le. Haw jaˇ leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ veuꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ, shu ha hpaw e la le, oˇ hk'e taw taw taˇ te mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve naˉ le, maˇ g'a chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve yoˬ le. A shaˆ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ geh shawˍ daꞈ leh pawˇ daꞈ leh le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpa shiˍ g'awˆ taˆ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ 36% ceh tiˉ heˍ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o 40% hpaˆ kaꞈ g'awˆ piˇ ve law le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ, ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ g'awˆ taˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ le hpa shiˍ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o mawˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ. Mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o mawˇ hawˇ maˇ tawˆ e mehˍ le. Mawˇ hawˇ maˇ g'a ve awˬ lawn k'o vuiˬ caˇ paˍ kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ taˇ kaꞈ hpawˇ le g'aˇ hteꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve รัฐบาล kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ประธานาธิบดี Donald Trump geh awˬ k'ai leh, le hpa shiˍ chi teˇ hpaˍ awˬ lawn ca jeˬ daꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mvuhˇmiˬ awˬ huˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ chehˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ geh le a shaˆ mvuhˇmiˬ ve laiˉ mvuhˇmiˬ pawˇ daꞈ leh k'ai leh, le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpa shiˍ g'awˆ taˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ jeˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ kaꞈ le vaꞈ shaˍ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Vaꞈ shaˍ hpfuhˇ, g'aˇ u hpfuhˇ teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ ceˇ. Hk'e te leh g'aˆ shaˍ kaꞈ taˆ ve ceˇ. Le chi teˇ ceuˬ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ve ceˇ. Le hk'e te leh, vaꞈ maˇ uiˍ puiˉ a laˇ k'o g'a hu maw ve naˉ, hu maw ve teˇ yanˇ htaˇ vaꞈ hu paˍ kaꞈ le, aˬ haˉ teˇ hpaˍ peuˬ maˇ ve le teˇ yanˇ law k'o chi teˇ hkui vaꞈ caˍ tuˬ ve aˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Le shaˍ maˇ taˍ leh kaꞈ, le vaꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o vaꞈ hu paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ lehˬ g'a taˆ e ve yoˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o vaꞈ kaꞈ meuˇ a maˇ hu uiˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ haˉ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve htaꞈ pa taw, le vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ lehˬ le vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ k'ai tuˬ law mehˍ. Le hk'e k'o g'aˆ u kaꞈ ceˇ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw g'aˆ kaꞈ awˬ u hk'a dehꞈ maˇ u ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o g'aˆ kaꞈ maˇ uiˍ puiˉ ceˇ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o g'aˆ u kaꞈ teˇ hpehˉ ve hkawꞈ baꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e te a leh g'aˆ shaˍ kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ. Le a loˬ, ca tuˬ dawˬ tuˬ taˆ ve teˇ k'oˆ a laˇ ve le, g'a hpfuhˇ taˆ ve k'o maˇ k'oˆ mawˬ heˆ mehˍ. Le hk'e k'o ca tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shaˍ hpfuhˇ taˆ tuˬ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ le kuˇ htiˆ, le kuˇ htiˆ chi oˇ htaˇ law k'o le, awˬ meh piˍ naˉ กรุงรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve yoˬ le. กรุงรัตนโกสินทร์ peuˬ aˉ htaˇ กรุงเทพมหานคร k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ pa laˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve venˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve le kuˇ htiˆ le. Oˇ htaˇ law k'o กรุงรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ le venˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ kuˇ htiˆ venˇ le taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve kaꞈ 250, 243 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ, 243 hk'awꞈ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ co-e k'oˆ laˇ k'o, 20 co-e gaˬ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, กรุงเทพ awˬ hk'aw lo กรุงรัตนโกสินทร์ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve cawˬ laˬ taˍ ve naˉ le, 243 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve venˇ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ le กรุงรัตนโกสินทร์ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 243 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 27 nyi le, awˬ ha pa April ha pa htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mawˇ hawˇ ve pawehˇ kaꞈ te leh laiˉ ceuˬ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve กรุงเทพ venˇ kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ htaꞈ shawˍ a laˇ k'o, 200 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ hpu kaꞈ ca haꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, haw ve hk'aˇ suh le. Hpu guˉ piˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw ve ceh tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ paˍ ceˇ k'oˆ ma le, caˇ tuˬ awˬ hteˇ a leh ca hawˇ toˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mawˇ hawˇ ve paw, mawˇ hawˇ ve te a leh naˉ le, mawˇ hawˇ paw te a leh, shu yehˬ ca hk'awˇ jaˆ nyi toˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, mawˇ hk'awˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ lehˬ, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh awˬ le ca hawˇ toˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw maˇ mawˬ a laˇ k'o naˉ le, shu yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hk'awˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ mvuhˇ awˬ le, haˍ do teˇ taw hpawˇ naˉ kaˇ laˇ yehˬ htaꞈ loꞈ e leh hk'awˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hpu kaꞈ 15000 baꞈ hk'awˇ k'ai law ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuˬ yawˇ htaꞈ na piˇ ve naˉ, a ma te shu mawˇ hk'awˇ ve le k'oˆ leh na piˇ ve, yawˇ k'oˆ leh le, chi teˇ ceuˬ hpu yehˇ maˇ lawꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh mawˇ hk'awˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh laiˉ pawˆ le mawˇ hk'awˇ laˬ jaw ve law, chaw hk'awˇ hpehꞈ ve law le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ hk'awˇ leh taˍ nyuˬ teˇ pawˆ yuˬ leh htawnˍ hk'aw haw a ve ceˇ. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo chehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน yuˬ leh keu nyi laˇ k'o lehˬ, ประวัติ k'oˆ ve naˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˆ la ve mehˍ le. Faˉ maˇ poˬ le, teˇ hpiˆ teˇ yaꞈ jaw ve law k'o naˉ le, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Shu mawˇ ca hawˇ la kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve law k'o, yehˬ miˉ taˇ hpaw piˇ le. Yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ chehˇ le. Yehˬ miˉ ehˉ maˇ k'o, yehˬ miˉ lonˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sawˉ laꞈ sheh hk'a dehꞈ tiˆ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ pehˬ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh, a loˍ chaw kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ chaw mvuhˇ awˬ le, นิคมลำพูน hpawˇ ceˇ le, taˍ nyuˬ ลำพูน hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Yawˇ chaw le mawˇ ca hawˇ toˇ ve ceˇ, shi kuˇ g'aꞈ leh le, miˬ nawˆ suhˍ shaˉ meh a ve hteˆ leh hawˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh shu mawˇ maˇ vuiˬ piˇ a k'o, shu aꞈ kaꞈ diˇ k'ai ve ceˇ le. Shu aꞈ diˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ mawˇ hawˇ ve shu maˇ vuiˬ piˇ a k'o, oˇ chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ le. Le shu maˇ vuiˬ laˇ kaꞈ shu aꞈ diˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, shu kaꞈ shu shaꞈ jaˇ hpehꞈ haꞈ jaˇ na bawˬ jaˇ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mawˇ ca hawˇ toˇ leh yawˇ miˬ nawˆ suhˍ caˉ meh a ve naˉ le hteˆ leh hawˇ a ve, shi kuˇ g'aꞈ leh hawˇ toˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shu maˇ vuiˬ piˇ a k'o, g'aˇ hteꞈ diˇ ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh taˍ nyuꞈ aꞈ ca taiˍ leh taˍ nyuꞈ yuˬ ve naˉ le, yuˬ ve awˬ hk'aw lo baꞈ maˇ cawˬ ve law ceˇ le. Baꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve chaw law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shi kuˇ g'aꞈ leh miˬ nawˆ suhˍ caˉ hehꞈ a leh hawˇ toˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le, taˍ nyuꞈ kaꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ lo naˉ le, Manˇ mvuhˇmiˬ chaw, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw, Kaˍbuˍchaˍ chaw le, แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ cawˬ ve mehˍ le. Kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ceh tiˉ le, Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te hpehꞈ ve kanˉ le. Hk'e k'o, แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ hk'aw te ve law k'o kaꞈ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Paw liꞈ meh liꞈ kanˉ te tcuh kuiˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na mehˍ le, กรมแรงงาน hpawˇ chi teˇ hkui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ loꞈ e leh loꞈ hpfuhˆ ve ceˇ mehˍ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le, hk'e te leh awˬ maˇ kaꞈ maˇ hto laˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ hto hto e te leh chaw hk'aw hk'e le a yehˇ hk'aw loꞈ e leh le g'aꞈ hpfuhˆ ve ceˇ. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le kanˉ te chehˇ ve aꞈ naˉ le hk'e te leh maˇ awˬ ve le yuˬ g'a ve lehˬ mawˇ hawˇ ve ceˇ le. Yuˬ g'a maˇ jaˇ ve naˉ le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ te maˇ hpehꞈ ve mawˇ hawˇ ve le chi teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve kanˉ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui กรมแรงงาน hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ leh g'aꞈ hpeh ve ceˇ le. Uˉ k'oˍ nyuˆ ve saiˍ ve hpaw ve kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ kiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh nyiˉ ve kaꞈ kanˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ hui จังหวัด ceˇ mehˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw kanˉ hiˉ te ve k'oˆ loˬ naˉ le yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ 2575 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le mawꞈ htawꞈ kaꞈ g'aꞈ caˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Kanˉ chi teˇ hpaˍ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw kanˉ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ le hk'e k'o muiˉ ve law mehˍ le. Awˬ sehˉ awˬ muiˬ hk'a gaˬ muiˉ ve law mehˍ le htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ กรมแรงงาน le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo hk'aw loꞈ e leh loꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo naˉ le yuˬ g'a ve 2000 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Maˇ awˬ ve maˇ jaˇ ve chaw mawˇ hawˇ toˇ ve ceˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e le mawˇ oˇ hk'e te hawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ meh caˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma le อำเภอแม่จัน จังหวัด ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo ร้านคาราโอเกะ ceˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti naˉ le. Saiˍ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 17 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ ร้านคาราโอเกะ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kanˉ te tcuh ve law ceˇ le. Paw liꞈ meh liꞈ leh คาราโอเกะ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ pa awˬ e kaꞈ le g'a รับผิดชอบ ve naˉ awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ le ร้านคาราโอเกะ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ g'a te tcuh mehˍ. Hk'e k'o kanˉ cehˬ te tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ law ceˇ, awˬ to kaꞈ k'awꞈ hawˇ tcuh ve law ceˇ le. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ meh caˇ awˬ ve ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ naˉ le g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh leh a yiˇ te k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ a loˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ moˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le ร้านคาราโอเกะ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ le awˬ to kaꞈ k'awꞈ hawˇ tcuh ve law ceˇ le. Chaw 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 awˬ to hawˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ร้านคาราโอเกะ k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ hk'aw lo kanˉ taˇ te tcuh le. Yaˇ ehˉ law k'o le peꞈ awˬ ve huiˇ ve awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ a k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ e k'o awˬ leh meuˇ law k'o hpu heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ to teˇ hpaˍ hawˇ caˇ ve le chi hk'e te k'ai ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haiˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, hk'e k'o taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh le mawꞈ htawˍ g'aꞈ leh awˬ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawˍ g'aꞈ iˍ daꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ chi hk'e te ve lehˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yehˇ leh a yiˇ yuˬ leh muiˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh mawꞈ htawˍ g'aꞈ iˍ daꞈ ve naˉ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo le yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le hkawˇ hpiˆ heh jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaˇ nehˬ aꞈ kaꞈ htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˉ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ teˇ meunˍ hk'a gaˬ muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ hk'e htaˇ tiˉ te law k'oˆ ma le mawꞈ htawˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le mvuhˇ hk'aw dehˬ shu บริษัท te laˬ ve aꞈ maˇ cuˇ leh le awˬ hkawˇ bvuhˉ jaˇ k'ai tuˬ awˬ pon keu ve naˉ le mawꞈ htawˍ g'aꞈ laˬ laˇ k'o naˍ paw kaꞈ pawehˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e teˇ hpaˍ te ve lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh le teh a ve hk'aˇ suh naˉ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ moˍ shawˍ leh mawꞈ htawˍ g'aꞈ iˍ daꞈ ve law k'o yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ leh le hpu teˇ meunˍ baꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ sehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh mawꞈ htawˍ g'aꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve chi hk'e mawˬ ve law k'o le haˆ hto laˇ ceˇ mehˍ le สายด่วน naˉ le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi lehˬ hpu kaꞈ maˇ peuˬ mehˍ le, 191 le, 191 le taˍ nyuˬ ve เบอร์ hpehꞈ ve yoˬ le, สายด่วน 191 k'oˆ ve naˉ chi ve htaꞈ haˉ hto laˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawˍ kaˇ chi hk'e te g'aꞈ hkehˍ daꞈ ve lehˬ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve naˉ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ leh, kaˇ yaꞈ k'aw ceˬ kaˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ chehˇ a ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, naˍ paw na bawˬ jaˇ zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ve chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui leh awˬ yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ iˍ daꞈ ve chi hk'e te chehˇ a ve mawˬ ve law k'o, taˍ nyuꞈ htaꞈ le haˆ hto laˇ ceˇ le. Hk'e te leh neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi hk'e maˇ g'a te tuˬ awˬ pon le, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh meh caˇ awˬ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ yoˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ htaˇ ceˇ, กองร้อยทหารพรานที่ 3106 ceˇ mehˍ le, ทหารพรานที่ 31 naˉ le nuˇ, meh caˇ teˇ taw hpawˇ liˇ ci miˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ g'awˬ laˬ taˍ ve kaˇ teˇ hkeh htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh, kaˇ chi teˇ hkeh chi awˬ le liˇ ci miˬ awˬ hk'aw lo maˇ ci miˬ le, maˇ ci miˬ liˇ ci maˇ heˆ law, maˇ ci miˬ le, oˇ awˬ g'aꞈ loꞈ e leh kaˇ baˬ leh chaw hpaw e ve ceˇ. Hk'e te leh le yuˬ g'a ve lehˬ, yaˇ maˆ suhˍ le htuˉ pui hk'aw keu a laˇ ve hk'a peu-eˬ 25,000 ceˇ 10 ka sawꞈ baˬ laˇ ve ceˇ le. A loˬ, le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ heh jaˇ mehˍ le, awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Oˇ heh puiˉ hk'awꞈ aˉ paw diˬ hk'awꞈ baˬ kuiˬ aˉ laˇ law ceˇ, aˉ paw pfuhˍ hk'awꞈ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ maˇ g'a kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ yuˬ g'a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi maˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ law, jaˇ jaˇ mehˍ le, 25,000 ceˇ nuˇ awˬ meh caˇ teˇ taw hpawˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ mehˍ. Le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le dawˇ maˇ jaˇ ve, a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve chaw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law ceˇ mehˍ. Le เชียงใหม่ chaw law mehˍ. Le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ ve le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chaw ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ le, dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh ve kaꞈ le maˇ jaˇ law ceˇ. Le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh ve naˉ dawˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh tuˬ te leh suh ve maˇ jaˇ ve chaw meuˇ faˉ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma, สันกำแพง hpawˇ, สันกำแพง maˇ heˆ สันทราย le, สารภี hpawˇ kaꞈ law ceˇ. Le a loˬ le chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ e ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, naˬ ve gawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ htawˇ le g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, สายด่วนกรมสุขภาพจิต awˬ hk'aw lo nawˬ hui โทรศัพท์ haˆ te k'ai leh le dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law ceˇ mehˍ. Le mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ hpehꞈ maˇ leh, le a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh maˇ jaˇ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le nyi ma maˇ sha ve teˇ hpaˍ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a uˉ k'oˍ naˍ ve kaꞈ le ca hpehꞈ la puiˉ a. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le หน่วยงาน ปภ k'oˆ ve awˬ moˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ le miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ kawˆ jaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ le หน่วยงาน ปภ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ภัยพิบัติ k'oˆ ve naˉ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon le โทรศัพท์มือถือ htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ lawˇ nyi tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ jeˬ cheˆ peuˬ leh, le lawˇ nyi k'ai tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ pehˍ taˍ ve kaꞈ shehˆ hk'ehꞈ pehˍ a ve ceˇ mehˍ. Le a tcuhˉ tcuhˉ-e ve le luˬ ve sheˆ ve a tcuhˉ tcuhˉ-e ve luˬ ve sheˆ ve awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw hk'e ceh ve leh luˬ jaˇ sheˆ jaˇ ve le hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ pawˆ lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le awˬ nyi awˬ haˉ chi ve awˬ hk'aw lo leh awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์ เครือข่าย teˇ moˍ le le ceˇ mehˍ. Le chi teˇ hkui caˉ daꞈ taˍ peuˬ ve naˉ. Hk'e k'o โทรศัพท์ kuˬ leh maˇ jehˇ jehˇ te kuˬ a laˇ k'o, taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ kawˆ ceˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Chi ve lehˬ le หน่วยงาน ปภ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ภัยพิบัติ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto piˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le te taˍ ve ceˇ. Le chaw lawˇ a nyi ve ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ lawˇ nyi tuˬ ve lehˬ le gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ nyi nyi 5 ha pa htaˇ 1 naˍ riˍ htaˇ taˍ lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le ha pa suhˉ nyi nyi 5 ha pa htaˇ โทรศัพท์ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kuˬ maˇ jehˇ jehˇ te kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi ve lehˬ หน่วยงาน ปภ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ lawˇ nyi ve ceˇ. Chi le awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve maˇ heˆ. Le lawˇ a nyi ve ceˇ. Le chi hk'e te yehˇ ve law k'o mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ g'a tuˬ le naˍ k'oˆ leh le lawˇ a nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ kuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ kaˬ le ศาลากลางจังหวัด ceˇ haiˉ-oˬ ceˇ mehˍ. ศาลากลางจังหวัด ceˇ haiˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ha pa suhˉ nyi nyi 5 ha pa 1 naˍ riˍ htaˇ law k'o โทรศัพท์ yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Taˇ kawˆ ceˇ, taˇ dawˇ hkiˉ ceˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Chi ve awˬ หน่วยงาน ปภ lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ le ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี hpawˇ ceˇ. Shehˆ kaˬ teˇ kaˬ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ. Awˇ kaˬ teˇ kaˬ ศาลากลางจังหวัดสงขลา Ngaˇ kaˬ teˇ kaˬ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคาร AB teˇ taw hpawˇ ceˇ. Le ha pa suhˉ nyi nyi 5 ha pa 1 naˍ riˍ htaˇ law k'o โทรศัพท์ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ ve naˉ le taˇ kawˆ ceˇ. Le teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ awˉ lawˉ haꞈ g'a hto laˇ ve naˉ, maˇ heˆ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kawˆ jaˇ leh ha hpaw e la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chaw le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ภัยพิบัติ hpehꞈ tawˆ la ve heh ve awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hk'e awˬ ve naˉ le awˬ kaˬ lehˉ teˇ hk'ehꞈ aꞈ naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le ha pa suhˉ suhˍ nyi 5 ha pa 1 naˍ riˍ htaˇ le lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ bvuhˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le ha pa suhˉ suhˍ nyi 5 ha pa sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ awˉ lawˉ teˇ kaˬ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ceˇ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ อำเภอเมือง le จังหวัดนครราชสีมา Shehˆ kaˬ teˇ kaˬ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ Awˇ kaˬ teˇ kaˬ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี Ngaˇ kaˬ teˇ kaˬ le เขตดินแดง กทม ceˇ kuˇ htiꞈ hpawˇ ceˇ. Le ha pa suhˉ suhˍ nyi 5 ha pa htaˇ 1 naˍ riˍ htaˇ awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le ภัยพิบัติ hpehꞈ tawˆ la ve heh jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le, chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ lehˬ 13 nyi 5 ha pa sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ lawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 1 naˍ riˍ htaˇ lehˬ โทรศัพท์ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ ve naˉ le taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ kawˆ ceˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Chi awˬ paw hpaw naˉ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o 13 nyi 5 ha pa 1 naˍ riˍ htaˇ โทรศัพท์ bvuhˬ tuˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ จังหวัดเชียงใหม่ hk'a peu-eˬ le 25 อำเภอ mehˍ จังหวัดเชียงใหม่ peuˬ aˉ k'o จังหวัดอยุธยา จังหวัดอุดร ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช leh กุฏิ hpawˇ ceˇ le. 13 nyi 1 naˍ riˍ htaˇ law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo bvuhˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o หน่วยงาน ปภ k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo ภัยธรรมชาติ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ luˬ ve seˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le faˍ k'ai tuˬ ve lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon naˉ le hpehꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve le awˬ lawˉ ca nyi lawˇ nyi shaˍ k'oˆ leh le หน่วยงาน ปภ hpawˇ yawˇ hui lawˇ nyi tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ sehˆ nyi pehˍ leh awˬ hk'ehꞈ kaꞈ sehˆ hk'ehꞈ pehˍ leh awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ dawˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ huiˍ caꞈ le tawˇ yaw kaꞈ haw jaˇ laˇ k'o huiˍ ve law k'oˆ ma chaw yaˇ mehˍ le. A lo ca dawˇ maˇ tawˆ le. Haw jaˇ laˇ k'o aˬ ma kaꞈ maˇ te gaˇ ve chi hk'e k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ-oˬ ve leh awˬ le 1600 g'aˇ taˆ la mawˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ 783 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ yanˇ k'a poˬ le naˍ oˇ peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ k'a poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Ha lo hui kaꞈ hui jaˇ. Hk'e k'o suhˉ awˬ lawn k'o le nawˉ ceˇ haiˇ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Suhˉ awˬ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ taˆ la tuˬ yoˬ le nawˉ. Hoˍ pfuhˇ awˬ le mehˍ faˇ luˇ awˬ ngaˬ viˉ ma geh awˬ ca guˇ e te a ve le. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ bawˆ sehˉ tuˬ le yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ shaˍ yuˬ gaˇ ve law k'o โทรศัพท์ tiˍ daꞈ leh awˬ lawn yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ awˬ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'a taˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˉ hoˍ pfuhˇ awˬ le mehˍ faˇ luˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ le hpehˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve law k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ tiˍ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le YouTube paˇ awˬ 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˆ la ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, liꞈ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ taˆ laˇ, comment maˇ k'oˆ le kaꞈ tuˉ kaꞈ le g'a ga feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ maˇ k'oˆ caꞈ bon le ประสิทธิ์ naˉ law bank le BJTD kaꞈ le aˉ hpehꞈ ดารุณี awˬ viˉ ma na faˇ awˬ nyi paˍ นพดล le le na g'aˆ na haˉ le DV Polly Laˇ huˍ le a liˇ cha caˍ mvuhˇ le ปริชยา ceˇ yaˇ bai ceˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ ceˇ kawˆ kan kan kaꞈ le taˍ nawˬ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ tehꞈ yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ วิรัต caˍ bon kaꞈ le mehˆ ma lai hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ Laˇ huˍ kaꞈ hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ kawˆ kawˆ vivo caˬ heh Firas kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ teˇ haˉ le le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ le. Taˆ la leh nyi ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ naˉ le liꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ bvuhꞈ laˇ, comment kaꞈ g'a ga taˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh Facebook paˇ k'awꞈ nyi shaˍ le 1600 g'aˇ taˆ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ le pehˇ cheꞈ meh caˇ laˇ cheꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Shaˍ yehˇ a nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ maˇ yehˇ a nyi k'o le k'oˆ laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ naˉ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh yehˇ a nyi lawˇ a nyi ve law k'o le hk'ai taw e daꞈ ve chaw a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a lawˇ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le 1600 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o comment a tcuhˉ g'a shaˍ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha tiˉ feu laˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ kaꞈ meuꞈ caꞈ awˬ maˇ caˇ dawˇ a kaꞈ iˉ kaˆ ceh dawˬ a leh zuhꞈ e ve yoˬ le. A lo awˬ bon uiˍ jaˇ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ hui caꞈ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ yoˬ le a le kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ yoˬ mehˍ ceˇ le, eˬ mehˍ, yoˬ mehˍ le. Aˬ ma kaꞈ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma ceˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ tehꞈ kaꞈ yoˬ k'oˆ yoˬ le, hk'aˆ jaˇ le. Ca tuˬ law k'o, a pi na ri hpaw cai kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ tiˉ k'o, Facebook awˬ kaꞈ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ. Zaˬ leh na chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ haw leh a ceˇ haiˉ hpawˇ le, na faˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na faˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Eˬ, laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Gu hehˉ leh faˍ mehˍ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ 26 nyi taˍ leh le, 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 28 nyi heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le, 28, 29 nyi le. Hk'e k'o, gu hehˉ a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve seˆ ve chi ma ma maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le, naˆ tsuhˇ cawˬ taˍ ve le, fuiˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Bawˆ sehˉ tuˬ ve maˇ k'oˆ, ยาดม le, สมุนไพร uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ le, yaꞈ nyi mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like le, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.